Korbuk bukhakstebe khobjak puangbari bisini Tirendra Parawa thoi thangjak Loganant Prasad Tripura thimani bini Nukhungo mairumtei nokni mani khnirok thagai chubachu khlailekha Korbuk Block President Hironmoi Tripura bini logi bachaka Bishal Debroma Topon Debroma Somoriang Chairman Bhupesh Debroma te kubunirok Hambai sini media no oro sungno logir payment bagi sung tini o jaga Tirendra Para Engkai Puangbari bisio sung paisok paika sini takuk khoroksa Loganant Prasad Tripura bot thika bini o jaga sung subasu khlaina bagi TIPRA Motha trop theke Korbuk subdivision bo oro jaga paisok paijak sini oro paisok paijak sini block president Hironmoi Tripura tei sini central secretary Topon Deborma engkai sini central ni members somor tei sini warriors rok kobang mano engkai sini local chairman Upairam Riang tei sini Uttor Ekshori ni chairman Antor Chakma engkai Pochim Maniko Dewan ni chairman Bhupesh Deborma tei Purbo Maniko Dewan ni chairman Hori Tripura ako songkhlainai o jago tabuk borok ni o je langma sonai Nukhungo sung paisok paijak ge paisok paimani tei sung bono kisa sung o jaga bono sajok khlainani bagai oro paisok paijak oboni bagai tabuk sini block president no thaija thani saikna rona Puila sini media no hambai sung tini kaisa Korbuk sat division ni Gana kaisa Omorpur sat division ni andar klayo o Bongbari bisio kaisa jeng sini kaisa takuk ini songsar yakari thangka haine hai jeng tini Omorpur sat division o phai o Bongbari panchayat o phai jeng kaisa jeng je sini Korbuk sat division tora kai jeng je mansa jara jeng subasu rokhaini phaika ke oro Nukhungo tini bo songsar ni je yakari thangka ke bono jeng kauma jengjal puila sini media no hambai margo jeng tini kaisa Korbuk sat division ni phai Bongbari panchayat kaisa sini borok tini ni miyani salo songsar yakari thangka haine bai jeng tini sini Korbuk sat division ni phai jeng tini oro o je Bongbari bisini kaisa parane bini bung je songsar yakari thangka bini mungkha Loganant Prasad Tripura botini songsar yakari thangka haini bagai jeng tini oro mafaimani karon kaise o songsar yakari thangka joto to thangnai no aipono jeng tini jeng je sini TIPRA Mothani je raja sagmani sini hani bubagra samani jotono kothai kothang kaham hamia je mansa jara sini TIPRA Motha nainai hinai bubagra saklai rekha aboni je bubagra ni naharmung abon nahari jeng tini songsar oromoro tongkha tomani himale tini masaya manaya sini TIPRA sarok mairong korei hu korei no korei oma heke onek jengjal chaya onek dukhoni khobor saga heke bahaino jeng kaisa kono sanani bo sini koksuk jaya lamsuk jaya abone baine jeng tini sini je maharajan naharmo bini অনুমতি নাগেনি jeng jottono jeng thansani lama je thansa hini samani abono jeng tini je masaya manaya iya kisale tongo haipono jeng tai kisa sukja thini sini TIPRA Mothani tarafথেকে jeng kisisa je jeng mansa jara jeng tini bono subachu ruphaika abono taibo jeng je khobor mansa sinoro khobor sokpaika hinke jeng Korbuk sat division ni tarafথেকে jeng je mansa jara jeng jottono jeng subachu runai aipono sinoro khobor message sokpai nanai ke sinoro Korbuk ni phai manja phaijak jeng Korbuk block committee ro phai sokpaijak tai sini Central Secretary Borom Grang Topon Deborma Paisok Pajak Sinoro Tai Paisok Pajak Charjana Chairman Buregi Dogan Purbo Maniko Anike Poshim Maniko Duijona President Arne Sokpajak Paimanja Pajak Tai Paisok Pajak Sinoro Bongbari ni Chairman Tai Uttor Ekshori ni Chairman Antor Chakma Kobangma Tai sini TIPRA Mothani warriors rok tai sini central ni member sokpajak somor Deborma Riang engkai tai oroni tapos Chakma Antor Chakma rok kobangma sini warriors rok phaijak joto subachu je maharaja thansana lama nogui joto phanole phaijak
haini bagi joto warriors roma bumung kai saimalia engke sung joto no haike no sung thansani lama phaye chakmang thung TIPRA